Bo ta kla pa sigui ku bo trabou pa aña 2022? Wèl, si ta asina ta bon. Apesar di tur e kosnan negativo ku tin, mester sigui padilanti pa kuida tur esnan ku ta rondó di bo i tambe bo mes. Sí, kuida bo salú, speshalmente kaminda bo ta traha. Pero kon? Lo mi splika bo djis aki. Pues, stick around! Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na bo channel. Mi nomber ta Wendell y esaki ta Computers Vibe. Esaki ta bira e prome video pa aña 2022. Bo tabata sa ku e aparatonan ku nos ta usa tur dia tin efekto riba nos salú? Sí, e aparatonan aki tiki tiki ta kambiando bo lomba, bo wowonan, bo oreanan i bo selebre. Mayoria di nos ku ta traha na un empresa ta usa un computer, no ta bèrdat? Ta p'esei, tur esnan ku ta usa laptop, computer, smartphone ku tablet, sea ku bo ta un hóben òf bo ta hende grandi, kuidou! Kuidou ku kiko? Wèl, e asuntu ta ku teknologia a sluip drenta den tur aspekto i huki di nos bida, for e tèksmentu opsesivo te na chèkmentu di email. Smartphone, kòmpiuter, tablet i otro gadgetsnan tin un impakto grandi riba nos kurpanan. Mayoria di nos ta opservá tres bia mas tantu di informashon kada dia kompará ku sinkuenta añanan pasá. Esei ta loke e Universidat di California a bin saka afó fo'i nan investigashonnan resien. Nos ta pasa 12 ora dilanti di televishon i kòmpiuternan, anto esei ta djis na kas so, sin konta e oranan ku nos ta pasa dilanti kòmpiuter na trabou. Pero, tur e grasianan aki ta malu pa nos? Wèl, un eksperto médiko a bisa, Ta dependé kua dje aparatonan aki bo ta usa i kuantu bia bo ta usa nan. Paso, niun hende no ta bai verwagt ku bo ta bai pone e aparatonan aki un banda. Anto bai kuminsá biba manera nos welanan a biba ántes. Investigadornan ta studiando i ta den konflikto te ainda pa saka afó si e aparatonan aki tin efekto bon òf malu riba nos selebrenan. Pero un kos ku nan tur ta djakuerdo kuné ta ku e aparatonan aki ta kambiando e manera ku nos ta pensa, loke riba su mes no ta alarmante, pasobra durante tur nos bida nos selebrenan semper ta kambia. No ta bèrdat? No opstante, ta imperativo pa nos konsiderá siguientemente e seis efektonan ku nos sa ku e aparatonan aki tin riba nos salú. Efekto di teknologia number unu, esei ta memoria ku ta faya. Bo ta stür miéntras ku bo ta papia na telefòn. Bo ta tèkst Miéntras ku bo ta skuchando un conference call. Bo ta surf riba bo iPad miéntras ku bo ta skuchando notisia na televishon. Nos ta rekonosé nos mes den esei? Esei ta wòrdu yamá multitasking. Multitasking a bira e normal nobo. Ounke ke ta parse ku nos ta birando mas efisiente, estudionan a demostrá ku e kos aki tin un efekto negativo riba nos salú. Nan a bin saka for ku nos nivel di akshonnan i performance ta baha si nos ta stòp un aktividat pa pasa over na un otro aktividat. Nan a hasi algun tèstnan ku vários multitaskernan, anto a bin saka for ku e personanan aki tabatin mas difikultat pa filter informashon irelevante kompará ku esnan ku ta focus riba un tarea den mesun tempu. Tambe nan a bin saka afó ku e multitaskernan a tuma mas tempu pa switch entre kosnan ku nan tin pa hasi. Anto, nan a tuma mas tempu pa balansá problemanan, anto tambe nan a pèrdè mas tantu tempu buskando informashonnan nobo, miéntras ku e informashonnan ku nan tabatin kaba tabata mihor i mas konfiabel. Anto, e asuntu ta bira pior Ora bo edat ta subi, adultonan hóben ta logra kòrda bèk e fayonan di memoria muchu mas liher ku e adultonan ku edat mas altu. Loke bo tin ku hasi ta tuma medida pa mehorá bo memoria. Awor kon? Bo mester pone un banda ratunan kòrtiku pa skucha músika ora bo ta bezig ta email i ta papia ku un kolega. Si no, sera bo porta di kantor, paga bo telefòn i hasi bo trabou sin interupshon. Ora bo hasi asina ei, bo ta kuminsá enbolbé bo mes den e kalidat haltu di pensa. Wèl, interesante, no? Efekto di teknologia number dos. Esei ta instabilidat emoshonal. Mayoria adultonan no tin mester di tin 450 Facebook friends pa sinti ku nan ta bal algu òf ku nan ta konta. No opstante, e teenagersnan sí ta emoshonalmente mas vulnerabel na efektonan di online sharing i tekstmentu. Wak ku esaki ta. Esei ta pèrdèmentu di soño. Bo yu teenager mester di mas o ménos nuebe ora di soño kada dia, pero mayoria di nan ta bezig ta tèks te lat tur anochi. Esei ta nifiká ku nan no por focus na skol ni nan no por enfrentá preshonnan sosial ku tin awendia. Asina ki bo por saka for si bo yu teenager ta perdiendo hopi soño. Demasiado codependencia. Esta, nan no por biba mas sin nan telefon. Nan ta sinti ku nan mester ta na telefon, ta text of papia na telefon ku un otro persona pa nan sinti nan mes bon. Kiko lo ta un solushon pa e problema aki? Wèl, mayornan mester yuda nan yunan i insistí ku tur miembro di famia mester paga nan telefònnan ora di kome huntu i ora ku nan ta rekreá huntu komo famia. Efekto di teknologia number tres, esei ta bista kansá. Mas o ménos 40% di pashèntnan di oogarts ta eksperensiá kansansio di wowo dor di computer vision syndrome. Tambe, 45% tin keho di dolor di garganta òf nèk kompañá ku dolor di lomba i dolor di pòls. Mayoria di usuarionan di kòmpiuter ta asumí posturanan masha straño mes pa posishoná nan wowonan pa asina nan por pèfòm mas mihor. Ora bo sinta muchu serka di bo kòmpiuter òf bo skerm di kòmpiuter, bo wowonan por bira sensibel pa lus, Wowo ta seka, vishon dòf, vishon dòbel, fatiga i dolor di kabes. Awor, kiko ta e solushon? Esei ta limitá e tempu ku bo ta pasa kontinuamente na bo lèsenar dilanti bo kòmpiuter na trabou. Wak den otro direkshon fo'i bo skrin pa 20 sekonde kada 20 minüt. Pone bo monitor òf skrin na un distansia di 50 pa 70 sentimeter leu fo'i bo kurpa. Ahustá e parti mas ariba di bo skrin na nivel di bo wowo. Esei lo prevení ku bo ta keda subi baha bo kabes manera un yakneker, kousando asina dolor di nèk i dolor di lomba. Anto pa e usuarionan di laptop en partikular ta bon pa nan hisa e laptop un tiki kaminda bo wowonan ta wak abou masha nada mes. Anto evita di sinta den un kamber skur dilanti bo computer. Anto no sinta traha ku bo laptop riba bo pianan pero mas bien pone esaki riba un mesa pa evita dolor di nek i dolor di lomba. Investigashonnan a bin proba ku hende hòmbernan ku ta traha ku lèptòp riba nan pianan por daña nan fertilidat dor ku e temperatura di nan skrotum ta subi ku dieseis grado selsio den 28 minüt so. E temperatura haltu aki ta destruí sperma. Pues hende hòmbernan, oho! Efekto di teknologia number kuater, esei ta pèrdida di oido. Awendia earbudsnan ta na moda. Kiko lo pasa si bo hisa e músika dje haltu ku bo no ta tende nada ku solamente loke ta zona den bo orea tur ora bai? Wèl, desgaste di nos oreanan ta un desaroyo normal ora nos edat ta subi i asta nos por pèrdè nos oido ora nos ta bira bieu. Pero loke bo ta hasi durante bo hubentut ku bo oreanan lo determiná kon malu lo bo skucha ora bo bira di edat avansá. Si bo ta usa bo earbudsnan den un forma robes, pèrdida di oido por aparesé trempan. durante bo binti pico añanan. E hobennan hopi bia ta bon e muziknan den nan orea pa evitá zonidonan di tráfiko òf kòmbersashon di miembronan di nan mes famia. Awor, kon bo por evitá pèrdida di oido? Hasi sigur ku bo earbudsnan ta fit bo oreanan bon, anto limitá e zonido duru den bo orea i no pasa mas ku nobenta minüt pa dia ku e kosnan ei den bo orea. Pone volumen na mitar dje máksimo, esei lo no trese ningun peliger pa bo oidonan i orei. Efekto di teknologia number sinku, esei ta dolor di múskulonan i jointnan. Pa averahe nos ta manda i risibí mensahenan di teksto 3339 biaha pa luna. Ta hopi no? Wèl, hopi ta esnan ku ta keha ku nan pòsnan i nan duimnan ta hasi hopi dolor. Naturalmente, awendia tin hopi kehonan ku ántes nos mayornan no a konosé. Teknologia moderno i e uso di mas di nan por kousa sierto problemanan. Awor, kiko ta e solushon? Wèl, usa tur dos di bo mannan pa asina evitá kansansio di mas riba un solo man. Evitá di sinta manda text message henter dia pasobra esaki por kousa daño na man i tendonnan di bo nèk Muskulonan i tambe bo nervionan despues di un tempu. Si bo ta sinti dolor dor di texting ora bo ta bai drumi, anto bo a lanta meinta ku e mesun dolor aki, ta tempu pa bo tuma un rust ku textmentu. E dolornan por tuma kuater pa seis siman pa kura despues di un daño. Pues, tuma un rust i stòp ku textmentu pa e textmentu mes no stòp abo. Efecto di tecnologia number seis, Esey ta problema cu curason. Curason? Esta baina ta kico esaki ta? Wel, mas largo bo sinta dilanti un television of dilanti di un computer, mas grandi e chens ta cu lo bo muri mas trempan. Hasta si bo ta hisa peso, jog of landa 30 minuut pa dia. Un estudio di aña 2015 a confirma esaki. Hende muher ku ta keda di plak na nan stulnan pa mas ku seis ora pa dia tabatin 37 por shento mas probabilidat di muri mas trempan ku esnan ku ta sinta ménos ku tres ora pa dia. E studio aki a wòrdu kondusí pa dieskuater aña largu riba 123 mil adultonan. No tabata konta ku sea nan tabata gordo òf flaku òf ku nan tabata hasi spòrt si òf no. E resultado di sinta henter dia dilanti di un kòmpiuter tabatin efekto riba nan kurason. Pues, kiko un hende asina ei tin ku hasi anto? Wèl, abo ku tin e trabou di sinta henter dia dilanti un kòmpiuter, hasi lo siguiente, Kada oportunidat ku bo haña, Buk abou i piki algu. Lanta for di bo stul para òf kana un ratu. En bes di sinta miéntras ku bo ta na telefòn, lanta i kana. Si ta un smartphone bo ta papiando na dje, baha trapi bai abou i despues subi bèk bin sinta. E punto ta, djis move. Pues, awe bo por a sera konosí ku un kantidat di efektonan ku teknologia por tin riba bo salú. Ta momento pa hasi nota di esakinan pa ora bo drenta kantor djaluna awor, bo apliká nan mesora i yuda otronan manera bo yunan teenager pa apliká esakinan. Si bo ripará bon, e hendenan ku tin keho ku nan salú ta oumentando tur dia kada bes mas. Bo ripará esei? Kumida sigur por tin un efekto riba nos salú, pero pa ser sinsero, Teknologia a yuda hasi asuntu mas pió ainda. Pues, ta tempu pa nos bira mas konsiente kon nos ta usa teknologia. Wèl shornan, ta momento pa nos wrap up e video aki i mi ta spera ku bo a gusta e video. Si esei ta e kaso, bisa bo koleganan òf bo yu kon e por yega na e video aki. Pues, laga nos bisa te djabièrnè awor Ora nos ta topa atrobe riba bo channel acostumbrá, Computers Vibe. Anto no perde e video di otro siman. E ta algo diferente. Ayo!